Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунне ҫулсеренех ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче уявлаҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун тӗнчери сывлӑх сыхлав пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗ. Паян республикӑра уява халалланӑ ӗҫ-пуҫ нумай пулчӗ. Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисене «Сывӑ пул» акцие йыхравларӗҫ. Сывлӑх – чи пысӑк пуянлӑх, ӑна ҫамрӑклах упрамалла. Ҫакна яланах асра тытмашкӑн пире сывлӑх кунӗ те пулӑшать. Ҫурхи ылмаш ҫанталӑкра вара сывлӑха сыхлас ыйту тата та ҫивӗчрех. Сывлӑха упрамашкӑн нумай кирлӗ мар. Режим пулмалла, вӑхӑтра тӑмалла, вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла. Юлашки вӑхӑтра питӗ хумхантаракан япала ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫамрӑксем ытларах гаджетсемпе, телевизорсем умӗнче ытларах лараҫҫӗ. 7, 8, вуншер сехет лараҫҫӗ. Ҫавна май варсем мускулатурӑсем начар, юн вӗсен вӗремест. Ҫак уявӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене сывлӑха упрамалли, апата пӗлсе ҫимелли тата спортпа туслӑ пулмалли пирки аса илтересси. Тухтӑрсем тата волонтер-медиксем уява килекенсен юн пусӑмне, сахӑр шайне тӗрӗслерӗҫ, тимлӗхе сӑнамалли тестсем ирттерчӗҫ, ыйтусене хуравларӗҫ. Наркологи диспансерӗ ҫак уявра хутшӑнма шут тытрӗ. Пирӗн площадка, пирӗн площадкӑра ҫынна наркӑмӑш кӳрекен веществосем ҫинчен калаҫатпӑр. Волонтерсем вара кунта пӗрремӗш пулӑшу памалли вырӑн йӗркелерӗҫ. Ҫынсене инкеке лексен мӗн туса пулӑшмаллине каласа пачӗҫ. Пуҫтарӑннӑ халӑха хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Пирӗнпех пулӑр.